Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam sejahtera bagi kita semua. Di sini saya akan menyampaikan materi tentang fisioterapi. Pasien yang saya hormati, materi kali ini masih tentang fisioterapi dada, batuk efektif. Seringkali kita tidak paham cara melakukan batuk yang benar, sehingga batuk yang kita alami tidak ampuh mengeluarkan dahak yang ada di saluran pernapasan kita. Berikut cara-cara batuk yang benar dan baik. Duduklah tegak di tepi bed. Jika tidak memungkinkan karena ada keluhan pusing, usahakan duduk tegap bersandar pada bed. Letakkan bantal pada pangkuan Anda. Lakukan tarik napas dalam lewat hidung dengan mengembangkan dada semaksimal mungkin. Kemudian hembuskan pelan-pelan lewat mulut. Lakukan latihan pernapasan ini selama 3 siklus. Lakukan kembali tarik napas dalam lewat hidung semaksimal mungkin. Kemudian lakukan batuk yang kuat sebanyak 2 kali. Mengapa harus batuk 2 kali? Batuk yang pertama bertujuan untuk mendorong dahak dari saluran napas yang lebih kecil ke saluran napas yang lebih besar. Dan batuk yang kedua bertujuan untuk mendorong dahak ke mulut sehingga dahak mudah kita keluarkan. Latihan batuk efektif ini akan lebih baik jika diawali dengan cycle breathing technique. Pasien yang kami hormati, demikianlah materi edukasi kali ini. Semoga kita dalam keadaan sehat selalu dan tetap semangat menjalani aktivitas sehari-hari. Sekian dan terima kasih materi dari saya, semoga bermanfaat. Semoga kita dalam keadaan sehat selalu dan diperlancarkan segala urusannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.